uxolani Bhabhazela lo, hamba poem yami, hamba uye kubo bonke abamamelele poem, ufike uthi ndithi bangabhidiswa zizinto ezidlulayo. Hamba poem yami, hamba uye kula madoda angangamadoda, ndisho la athi xa ebona ikhehlekazi acinga uba intombi. Emadoda, indoda ayiyondoda ngokuba iyindoda, indoda ayidingi indoda ukuze ibe yindoda. Mna ndikhuliswe ngumama ingekho indoda, kodwa today ndiyindoda. Kusho ukuthi ubudoda abubudoda ngezenzo madoda. Hamba poem yami. Uxolani Bhabhazela lo, hamba poem yami, udlule esithandweni sami ngokukhethekileyo, ufike uthi ndithi ndiyakuthanda ma. Hamba poem yami, poem yami, poem yami, poem yami, hamba poem yami, hamba uyokhuza ezicaweni, sikhathele ngamakhola aphethe iBhayibhile emini kodwa ebusuku anyolukile. Poem yami awuhambe, hamba poem yami, oh yini poem yami, hamba ma, hamba. Mamela poem yami, ndiyakuthanda kakhulu poem yami, so ndicela uba uhambe uyobaxelela bonke ukuba mabathandane babe munye njengoba uThixo wayesidalile. Uxolani Bhabhazela lo, hamba.